Senhores distintus deputadus, ohin ita to'o iha Procuradoria-Geral da República, ne'ebé vota tiha ona, agora ita tama ba Defensoria Públika. Ne'ebé ha'u husu ba señora sekretária, ida-ne'e la iha proposta, komu interkala entre os dois, ne'ebé halo favór ita-boot prosede à leitura i ita ba votasaun. Tarde, señora Prezidente. Obrigada ba oportunidade. Tarde ba señór Primeiru-Ministru, membru governamentais tomak, kolegas deputadu, audiénsia sira hotu. Ita hahú fali ita-nia servisu ba loron loraik ninian. Ita tama ba iha Defensoria Públika. Iha Defensoria Públika, salários e vencimentos, mantein, bens e serviços correntes, 614.833, transferências públicas, mantein, capital menor, mantein, capital de desenvolvimento, mantein, total 3.210.569. Obrigada, Prezidente. Muito obrigada, senhora secretária. Eu não tenho registos, dou por conclusão que la iha intervenções nem pedido de esclarecimento. Prepara ba votasaun. Ita hein uitoan, iha deputadu ida sei la'o. Kalma. Iha laran ona, ha'u labele ignora. Ne'ebé distintus deputadus, prepara ba votasaun. Tem dois deputados, por favor, toma lugar. Prepara os cartões. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultadu da votasaun ba orsamentu Defensoria Públika, a favor 39, contra 0, abstenção 9, hodi nune'e o orçamento da Defensoria pasa. Ita hakat ba Provedoria dos Direitos Humanos, tem uma proposta, ne'ebé halo favór, senhora secretária, procede à leitura. Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça, salários e vencimentos, mantein, bens e serviços correntes, 836.441, transferências públicas, mantein, capital menor, 159.640, capital de desenvolvimento, mantein, total, 2.270.887. Iha proposta ida, proposta número 13, iha títulu Provedoria dos Direitos Humanos e Justiça, iha programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, kategoria Bens e Serviços Correntes. Dotasaun inisiál 331.200, alterasaun 21.244, Dotasaun finál 352.444. Foti hosi Fundo das Infraestruturas, programa Estradas e Pontes, kategoria Capital de Desenvolvimento, ho ninia dotasaun inisiál 70.798.870, hasai tiha 21.244, dotasaun finál 70.777.626. O deputado proponente, Joaquim dos Santos Boraluli. Obrigada. Muito obrigada, senhora secretária. Ha'u atu hato'o de'it katak proposta número 11, proposta número 13, também ba hasai hotu husi Fundo das Infraestruturas. Ne'ebé ha'u fó kedas tempu ba proponente atu fundamenta ita-boot nia proposta, halo favór. Obrigadu, Prezidente. Iha razoens rua. Ida, orsamentu orijinál PDHJ nian, ne'ebé atu ko'a ne'e, tuir programa importante tebes atu PDHJ ezekuta. Depois iha audiénsias públikas, mezmu ke sira ladún iha konkordánsia ho kativasaun ne'e, mas governu ko'a tiha ona. Tanba ne'e mak ha'u hanoin atu mantein be orsamentu orijinál 2026. Se hakarak ko'a karik, ko'a iha parte ida ne'ebé durante ne'e to'o agora seidauk uza osan. Liuliu iha obras públikas nian, iha parte ida programa sira ne'ebé foin planu seidauk halo, seidauk ezekuta. Tanba 2027 nia osan la kleur tan, fulan tolu tan, ita sei diskute se bele reorsamenta. I liuliu iha osan ida be manutensaun ninian ne'e, konforme esplikasaun señór ministru ohin ninian ne'e, la garante katak osan ne'e bele gasta tanba ita be atu besik hotu ona orsamentu 2026, resposta ohin ministru nian la konfirma katak manutensaun gasta ka lae. Rekoñese katak ita liu bá liu mai estrada kuak, ponte, estrada kotu, mas rezultadu la justifika katak osan manutensaun ne'e gasta. Nune'e mós osan sira halo dezeñu atu prevee ba, ne'e saida ka estrada sira ho ponte sira. Portantu, osan sira hanesan ne'e, se toba nonook hela, di'ak liu ko'a mak osan ne'e, investe ko'a fali PDHJ nia osan ne'ebé ke programadu tiha ona. Ho razoens ida-ne'e mak ha'u hakarak atu mantein be osan be orijinál 2026 PDHJ. Obrigadu. Ha'u retira fali ha'u-nia proposta. Tanba ha'u konsidera esplikasoens sira husi Primeiru-Ministru sei sesta, kinta ninian, ohin dadeer, ha'u hanoin be pertinente retira de'it, depois ministru halo ezersísiu. Obrigadu. Então, dá para conclusão a proposta de alteração número 13, retirada. Distintos deputados, iha rejistu ida-ne'e, não sei se o senhor deputado Patrocínio atu pronunsia buat ruma ou retira. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u retira tanba proposta retirada. Obrigadu. Muito obrigado, distintos deputados. Ne'ebé ita prepara ba vota ba Provedoria de Direitos Humanos e Justiça nia orsamentu. Prepara cartão. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba PDHJ nia orsamentu: a favor 40, contra 0, abstenção 14. O orçamento passa. Tuirmai, senhora secretária, eu não sei se a proposta número 8 também pertence ao confirma uluk lai, para ita halo leitura hotu. Inspeção Geral do Estado. Sim, sim, mas se retira com antecedência, podemos. Polícia Científica. Entretantu, ita ba Provedoria, Inspeção Geral do Estado, la iha proposta, ne'ebé senhora sekretária, por favor, proceda à leitura. Inspeção Geral do Estado, salários e vencimentos, mantém, bens e serviços correntes, 302.261, transferências públicas, mantém, capital menor, mantém, capital de desenvolvimento, mantém. Total, 976.264. Obrigada. Distintos deputados, não tem ninguém registado, prepara ba vota, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Inspeção Geral do Estado: a favor 40, contra 0, abstenção 14. Hodi nune'e orsamentu da Inspeção Geral do Estado pasa. Ita hakat ba Polícia Científica, halo favor, senhora secretária, procede à leitura, tem uma proposta. Polícia Científica de Investigação Criminal, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 760.863, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém, total 2.362.401. E a proposta era a proposta número 8. Título: Polícia Científica de Investigação Criminal, Programa Acesso à Justiça, categoria Bens e Serviços Correntes. Ho dotação inicial 557.630, husu atu aumenta tan 49.900, dotação final 607.530. Foti husi título Fundo das Infraestruturas, Programa Estradas e Pontes, categoria Capital de Desenvolvimento, dotação inicial 70.798.870, husu hasai tiha 49.900, dotação final 70.748.970. O deputado proponente, Joaquim dos Santos Boraluli. Obrigada, Presidente. Muito obrigada, senhora secretária. Ha'u fó kedas ba proponente atu pronunsia sobre a proposta, halo favor. Obrigadu, Prezidente. Fundamentu hanesan de'it, atu mantein be orsamentu orijinál 2026, tanba programa ne'ebé kobra osan ida-ne'e importante iha PSIK, liuliu iha rekursu espesialista sira. Maibé, konforme esklaresimentu husi governu loron hirak liubá, ohin mesak ha'u-nia, sira bele halo sira-nia ezersísiu internu di'ak liu, em vez de diskute, ha'u retira de'it proposta. Proposta número 8 também retirada. Ita hakat ba votasaun ba orsamentu da Polícia PSIK nian. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba PSIK nia orsamentu: a favor 40, contra 0, abstenção 16, hodi nune'e orsamentu pasa. Tuirmai, señora sekretária, komu la iha proposta, pode ler até Baucau, ita para, e depois mak kontinua. Lee to'o Baucau para e depois kontinua em bloco, iya. Iya. Autoridade de Proteção Civil, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 2.818.416, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 7.671.662. Serviço Nacional, sim. Inspeção Geral do Trabalho, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 381.469, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém, total 878.125. Ba iha Serviço Nacional de Inteligência, ne'e la iha mudansa. Mantein husi saláriu de vensimentu to'o iha nia valór totál. Ita tuirmai iha Gabinete de Apoio à Sociedade Civil, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes mantein, transferências públicas, 23.719.792, Kapitál menór mantein, kapitál dezenvolvimentu mantein. Totál 24.368.069. Tuirmai ita tama iha Autoridade Munisipál de Aileu. Salárius e vencimentos mantein, bens e serviços correntes 851.052, transferências públicas mantein, kapitál menór mantein, kapitál de dezenvolvimentu mantein. Totál 9.480.104. Tuirmai iha Autoridade Munisipál de Ainaro. Salárius e vencimentos mantein, bens e serviços correntes 905.313, kapitál transferências públicas mantein, kapitál menór mantein, kapitál de dezenvolvimentu mantein. Totál 9.709.197. Tuirmai, munisípiu Ataúro, Autoridade Administrativa de Ataúro. Salárius e vencimentos mantein, bens e serviços correntes 694.525, transferências públicas mantein, kapitál menór 193.102, kapitál de dezenvolvimentu mantein, totál 2.698.583. Tuirmai, Autoridade Munisipál de Baucau. Salárius e vencimentos mantein, bens e serviços correntes mantein, transferências públicas 7.707.156, kapitál menór mantein, kapitál de dezenvolvimentu mantein, totál 13.783.661. Obrigada, Prezidente. Muitíssimo obrigado. Eu não tenho ninguém aqui registado. Iha pedidu ida, senhor deputado António Kalau. Sin, obrigadu, Prezidente. Boa tarde ba ita-boot, kompozisaun da meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, elenku governamentál sira hotu, kolegas deputadu sira. Ha'u-nia ne'e, ha'u hakarak levanta fali asuntu ida ne'ebé durante tempu barak, tanba iha ne'e iha prezidente autoridade munisípiu sira hotu iha ne'e. Liga ba orsamentu alojamentu 50% ne'ebé mak dala barak ona ha'u foti iha ita-nia plenária, foti mós iha OJE, debate OJE 2026 ninian. I resposta Sua Exelénsia Señora Ministra hatete katak neste momentu ita halo hela levantamentu ba funsionáriu sira hotu iha munisípiu. Depois de dadus ne'e kompletu ona, depois ita haree atu halo pagamentu. Iha audiénsia ida ho Señora Ministra rasik Finansas hatete mós ida-ne'e, promete tan dala ida katak neste momentu ita halo levantamentu. Foin daudauk audiénsia ho Komisaun Funsaun Públika. I ha'u husu asuntu ne'e, Prezidente Komisaun Funsaun Públika katak ami halo ona levantamentus ba funsionáriu sira hotu iha 12 munisípiu, inklui RAEOA ho Ataúro. I orsamentu ne'ebé maka atu selu ba sira por volta de 20 milhões. 20 milhões de dólar. Agora, Señora Ministra, ha'u hakarak husu loloos ba ita-boot. Ita-boot iha debate OJE mós promete, mai iha audiénsia ita-boot mós promete. I asuntu ida-ne'e dun malu bá, dun malu mai. Orsida dehan Komisaun Funsaun Públika, orsida Ministru Estatál. I prezidente autoridade sira iha ne'e bele justifika buat ruma. Ita-boot sira aloka osan ka lae, i razaun saida mak Señora Ministra Finansas labele halo pagamentu. Ha'u husu ba Ministru Administrasaun Estatál, dehan katak ne'e husu ba Ministra Finansas. Ha'u-nia mensajen sei iha ne'e hela. Ha'u hakarak rona resposta ida, ita atu fasilita ita-nia funsionáriu sira ne'ebé mak direitu, hetan direitu alojamentu 50%, bazeia ba Dekretu-Lei 84, ne'ebé mak altera tiha ona. Señora Ministra, faz favór, ha'u husu ita-boot nia resposta. Obrigadu. De seguida, a senhora deputada Mariquita Soares. Boa tarde, Prezidente, Primeiru-Ministru, kolega deputadu sira i ministru sira. Ha'u iha husu esklaresimentu ida de'it, iha fulan rua ka tolu ba kotuk, ami halo vizita ida ba eskola iha Baucau, SD Caicedo. Ne'ebé mak ami haree hetan katak iha ne'ebá kona-ba merenda eskolár ninia. Merenda eskolár ne'ebé maka fornese husi feto potensiál komunidade, ne'ebé mak sira fó ba estudante sira iha ne'ebá ne'e, tuir loloos ne'e estudante ne'e, ema ida hetan 0.35 centavos. Ne'e ba sira han ninia. Maibé na realidade ne'ebé maka akontese ne'ebá katak labarik estudante sira ne'e la hetan saida maka iha ninia presu ne'ebé maka iha. Liuliu hahán sira ne'ebé maka fó ba labarik estudante sira ne'e ne'e la tuir menu ne'ebé maka iha. Dala ruma na'an ne'e pedasu ki'ikoan ida ho be ai-fuan, fruta sira ne'ebé maka oferese ba labarik sira ne'e ne'e, pateka fuan ida ba estudante sira ne'ebé maka 400 pessoas. Ne'e oinsá? La tuir menu ne'ebé mak iha, tanba ne'e mak ha'u hakarak husu ba PAM sira atu bele tau atensaun loloos ba buat sira hanesan ne'e. Obrigada wa'in. Distintus deputadus, ha'u fó ba governu, deputadus na'in-rua mak ko'alia, ne'ebé se Primeiru-Ministru tem tempo igual ba distintus membros do governo. Ne'ebé 6 minutos. Di'ak, obrigada barak, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál. Loos duni, ha'u hanoin katak iha debate Orsamentu Jerál Estadu 2026, Deputadu António Cláudio husu dala tolu karik kuandu la sala, kona-ba dekretu-lei ne'ebé mak regula kona-ba 50% subsídiu ba funsionáriu sira ne'ebé mak iha munisípiu. I maibé iha orsamentu retifikativu, ha'u iha serteza katak la iha perguntas klarifikasaun ruma kona-ba asuntu ida-ne'e. Ne'e, ha'u iha ne'e, ha'u hatene ida-ne'ebá. Maibé atu responde ba ida-ne'ebá katak loos duni, iha tempu ne'ebá Ministériu Finansas hatete katak Komisaun Funsaun Públika sei servisu hamutuk para atu bele verifika didi'ak dadus sira-ne'e. Hanesan ita hatene katak wainhira kuandu tama iha Janeiru, Ministériu das Finansas ou Komisaun Funsaun Públika primeiru haree uluk ba saláriu 13º sira ne'ebé maka la konsege selu iha Dezembru 2026, 2025, 2025 nian. Tanba tenke rezolve uluk asuntu ida-ne'ebá. Depois ida-ne'ebá, haree fila fali kona-ba dekretu-lei kontratu termu sertu. Ne'ebé mak foin até Maiu ne'e, mak foin bele finaliza kontratu ka verifikasaun hotu ne'ebé husi liña ministériu hotu-hotu, atu bele Ministériu Finansas selu ba traballadór sira ne'ebé mak mai ho regula ho kontratu termu sertu. Ohin señór deputadu hatete katak dehan Prezidente Funsaun Públika hatete katak sira verifika hotu ona. Infelizmente, ha'u bele konfirma katak ami seidauk hetan informasaun ida-ne'e, hira loloos. Entaun, ami toma nota ba asuntu ida-ne'ebá katak asuntu ida-ne'e parte ida ne'ebé maka husi parte reforma administrasaun públika nian ne'ebé maka Komisaun Funsaun Públika servisu hamutuk ho Ministériu Finansas, ho liña ministériu sira para atu bele haree kestaun ida-ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it ha'u-nia resposta. Prezidente Parlamentu, deputadu sira, ohin temi Baucau han pateka de'it be, Baucau la mai ida, mas la hatene, karik iha fatin seluk la hetan liu, mas parese ke iha dalan, husi ida-ne'e mai, ami sei haruka fó resposta ba ita-boot. Señór Primeiru-Ministru, tanba la iha proposta, ita bele husik ba kotuk. O debate pode ser feito, mas como a senhora PAM iha ne'e ona, por favor. Iha ne'e ona. PAM Baucau, deputadu sira bá to'o iha Baucau ne'ebá, haree de'it merenda eskolár, Labarik sira han ne'e buat uitoan liu, ne'ebé han de'it mak pateka fuan ida ne'e bá kedas ema 400 kedas, ne'ebé han kala uitoan de'it, ita-boot responde ba. Obrigada barak, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru. Ha'u halai de'it dada istu. Sua Exelénsia Señora Presidente do Parlamento Nacional, composição da mesa, distintos deputados, deputada sira, membru do governu sira, audiénsia tomak, povu doben rona-na'in. Obrigada ba observasaun husi deputada Mariquita ninian, kona-ba merenda eskolár. Ha'u hanoin merenda eskolár ne'e programa governu ninian, ne'ebé sai preokupasaun boot tebetebes ba ita hotu, tanba ita preokupa ba ita-nia oan sira ninia saúde. Ha'u rona deputada hatete dehan iha eskola bázika ida iha Kaixido ba merenda eskolár, ne'ebé ai-fuan oferese ba ita-nia oan sira-ne'e, parese ke kualidade la di'ak, ha'u rona hanesan ne'e. Maibé atu dehan ita iha Timor, ita atu identifika loloos ai-fuan sira ne'ebé mak ita atu fó ba merenda eskolár ne'e, ita susar uitoan. Tanba buat hotu ho époka. Por ezemplu, iha menu hatete dehan, segunda, tersa, kuarta, kinta, ita tenke fó ai-fuan ananás, por ezemplu. Maibé iha époka ida-ne'e ananás la iha. Entaun tenke substitui. Hanesan mós pateka. Ita hakarak dehan iha menu eskolár, iha tempu ida-ne'e ita atu fó pateka. Maibé pateka ninia époka la'ós iha tempu ida-ne'e. Entaun tenke substitui. Hanesan mós hudi, hanesan mós sabraka. No ai uitoan atu buka ai-fuan sira ne'ebé tuir kedas menu iha matadalan merenda eskolár ninian. Entaun ita tenke substitui. Bainhira ita substitui, ita labele dehan fila fali katak, oh, merenda eskolár ne'e la tuir menu. La fó han tuir menu. Ita susar atu halo predisaun. Falta de'it 41 segundos. Tanba ne'e ha'u husu, ami Falta de'it 41 segundos. Merenda eskolár dehan uitoan de'it, labarik sira han la bosu tan. Merenda eskolár, ha'u hanoin ami iha Baucau, ami hahú ona fó han labarik sira, ita-nia oan sira ho produtu lokál. Pelumenus hanesan foos, ami diminui daudaun ona, fó han ho foos rai. Ami diminui foos importasaun. Hanesan mós ayam potong ami la fó han ba labarik sira. Hanesan mós na'an sira ne'ebé iha Dili ema barak han, dada ruma deputadu sira mós han hela na'an ida be frozen ne'e, mas labarik sira eskola ami la fó han ida-ne'e. Buat hotu ami fó han ho produtu lokál de'it. Obrigada. Distintus deputadus. Époka de rejistu, ha'u husu para ita-boot sira rejista para ha'u bele halo jestaun di'ak. Ohin iha bankada Fretilin na'in-rua mak ko'alia tiha ona, señór deputadu Antoninho Bianco foin mak rejista, husu deskulpa. De seguida pode fazer, porque sei iha munisípiu seluk. Ne'ebé distintus deputadus, ida-ne'e mak governu hatán, tanba la iha proposta. Ne'ebé ita prepara ba vota ba Autoridade da Proteção Civil, prepara os cartões. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Autoridade da Proteção Civil, a favor 41, kontra 0, abstensaun 19, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba orsamentu da Inspeção Geral do Trabalho. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba Inspeção Geral do Trabalho nia orsamentu, a favor 41, kontra 0, abstensaun 19, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita prepara ba vota ba Autoridade, Gabinete de Apoio à Sociedade Civil. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba, espera, Gabinete de Apoio Iha Servisu Nasionál. Prezidente, iha Servisu Nasionál. Espera, lae mudansa. Calma, senhor deputado. Eu não autorizei a utilizar o microfone. Ha'u hotu tiha mak la bá, ita bá fali ne'ebá vota, não tem alteração. Tá bem? Ha'u agradese ita-boot nia korresaun, but leave it to me. Muito obrigado. Ne'ebé ita bá uluk Gabinete de Apoio à Sociedade Civil, nia rezultadu da votasaun a favor 41, kontra 0, abstensaun 19. Agora ita hakat ba Serviço Nacional de Inteligência. Prepara ba vota, quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba SNI nia orsamentu, a favor 42, kontra 0, abstensaun 20, ne'ebé orsamentu mantein. Ita hakat ba munisípiu Aileu nia orsamentu, quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do munisípiu, Autoridade Municipal de Aileu, a favor 41, kontra 0, abstensaun 21. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba munisípiu de Ainaro. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu munisípiu, Autoridade Municipal de Ainaro, a favor 41, kontra 0, abstensaun 21, ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba Autoridade Administrativa de Ataúro, quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do município de, Autoridade Administrativa de Ataúro, a favor 41, kontra 0, abstensaun 21, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Baucau, quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Baucau vota kontra, lalika fó liu. Resultado da votação ba Autoridade Municipal de Baucau, a favor 43, contra 0, abstenção 19. Hodi nune'e orsamentu da Autoridade Municipal de Baucau pasa. Senhora Secretária pode proceder em bloco, ou se quiser fazer a leitura de tudo até Viqueque. Pode ser? Autoridade Municipal de Bobonaro, salários e vencimentos, mantém, bens e serviços correntes, 1.391.343, transferências públicas, 5.779.156, capital menor, mantém, capital de desenvolvimento, mantém. Total, 12.786.341. Autoridade Municipal de Covalima, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 832.486, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 9.508.735. Autoridade Municipal de Dili. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes mantém, transferências públicas, 8.784.009, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 19.478.239. Autoridade Municipal de Ermera. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 1.170.390, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 14.070.471. Autoridade Municipal de Lautém. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 820.589, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 8.483.270. Autoridade Municipal de Likisá. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 602.376, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 8.450.351. Autoridade Municipal de Manatuto. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 1.262.396, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 9.617.874. Autoridade Municipal de Manufahi. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes mantém, transferências públicas, 3.591.681, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 9.633.081. Autoridade Municipal de Viqueque. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 725.451, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 10.677.270. Obrigada, Presidente. Obrigadu. Iha ona deputadu na'in-rua. Señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu, boa tarde. Aproveita tanba ohin atu husu. Ha'u-nia programa ida ne'ebé liga ba merenda eskolár. Ha'u hanoin, se prezidente autoridade sira iha ne'e karik bele hatete mai, tanba ha'u iha tan kontaktu eleitorál, i ha'u iha tan pelumenus ida ne'ebé ke ha'u sita ne'e bele mós halo kobertura hotu karik. Iha Manatuto nian, ohin la klubar. Programa ida-ne'e desde 2026 to'o agora. Signifika, programa la la'o. Tanba sá maka la la'o to'o agora. Ne'ebé ha'u hanoin Primeiru-Ministru aproveita mós husu ita-nia prezidente autoridade sira, mós lakohi la'ós Manatuto la klubar ne'e de'it. Maibé bele kobertura iha fatin balu. Ne'ebé aproveita ida-ne'e ha'u hanoin husu para bele hatete sai ba públiku. Prezidente autoridade kontrolu ka lae, tanba iha parte ida-ne'e, ema labarik sira-ne'e, merenda eskolár, se husi Janeiru to'o agora maka, osan mak la iha ka, to'o sala ne'e ne'ebé. Ne'ebé ha'u hanoin, ne'e eventu ida ke bele ami hanesan reprezentante povu, liuliu iha munisípiu sira-ne'e, ohin Baucau, sita liu de'it, mas tebes ka lae iha nivel postu sira-ne'e, i ha'u hetan maka dadus sira-ne'e. Ne'ebé, bele karik la klubar oan ne'e, besik hela, administradór, prezidente autoridade iha ne'e karik bele esplika sira-ne'e. I seluk-seluk mós bele esplika hotu, para bele ita hatene. Ha'u ko'alia porque ha'u hetan informasaun i kontaktu diretu. Ha'u nunka atu lia voz, ha'u nunka. Ne'ebé, ida-ne'e mak ha'u atu hato'o ba Primeiru-Ministru, para ida-idak bele relata took, ne'e para sira ne'ebé ke kraik ne'e bele akompaña tebes ka lae. Se lae, prontu ita dehan buat di'ak, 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 maibé afinál labarik sira la hetan merenda eskolár. Kestaun de kualidade ka la kualidade, mas ida-ne'e la la'o ne'e. Jadi, husi la klubar. La la'o ne'e tanba sá. Dalan mak aat ka, osan mak la transfere ka, ou erru ne'e iha parte ne'ebé. Ha'u hanoin pelumenus sira-ne'e mak bele hato'o, i ita hein katak, ita-boot sira esplika ba sira eskola sira ne'ebé bele akompaña. Para bele dehan, ita bele halo buat ruma ke halo loos. Lui para atende ita-nia oan sira ne'ebé ke oras ne'e akompaña karik i merenda eskolár ne'e osan iha duni. Mezmu ke uitoan, ne'ebé iha, maibé na prátika ne'e tenke konkretiza iha terrenu ne'e. Ha'u hanoin ida-ne'e mak atu hato'o, obrigadu barak. De seguida, senhora deputada Maria Anabela Sávio. Obrigadu ba tempu i boa tarde ba ita hotu. Iha ne'e ha'u mós kontinua ho nia kamarada Bianco ninian sobre programa merenda eskolár. Ami simu keixa barbarak, liuliu husi munisípiu Lautém nian. Iha eskola EBF Kuluhun. Ne'e fotografia iha ne'e. Sira han de'it ho fehuk, fehuk tanan de'it. Ne'e, musan hira, rua de'it, iha bikan leten. I ne'e. Baluk rua. Haree didi'ak. I depois, iha fotografia ne'e husi kraik ne'e, husi EBC Lautém ninian. Señór PAM, haree didi'ak. Iha ne'e, iha, sei iha telefone ne'e, señór PAM, favór ida haree, ida-ne'e EBC Sentru Lospalos ninian. Kuaze iha Lautém ne'e problema. Tanba saida mak akontese nune'e ne'e, señór PAM tenke kontrola. Tanba keixa ne'e mai husi inan-aman estudante, la'ós be ami ko'alia arbiru de'it, maibé sira manda lori keixa mai, hato'o keixa mai, depois sira publika iha sira-nia média Facebook. Ne'ebé, saida mak ami ko'alia ne'e la'ós inventadu. Favór ida, fó resposta, tanba saida mak be sai nune'e, esplika para ita-nia ema sira iha baze ne'e bele hatene, i no mós la'ós Lautém ninian de'it. Kuaze iha territóriu tomak ne'e ne'e, ida be merenda eskolár ne'e ne'e kuaze problema. Obrigada. De seguida, senhora Maria, deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Prezidente. Ha'u la hatene atu husu perguntas ne'e ba sé, mas karik ohin Ministru Estatál liu ona, karik Prezidente Autoridade sira-ne'e. Ha'u hakarak husu de'it kompañia ida naran Sabrica LDA ne'e, nia hamoos halo manutensaun du'ut sira estrada husi Salau tun to'o ba iha Natarbora. Ema ko'alia katak nia seidauk selu ema, mas nia halai tiha hotu ona. Nia fila tiha mai, agora fulan hira nia laran nia la bá selu. Ne'ebé ha'u la hatene ida-ne'e kompeténsia estatál nian ka, ou PAM nian ka, ou Ministériu Obras Públikas hodi halo manutensaun ba estrada, hamoos estrada tesi ahi sira-ne'e, ne'ebé mak ohin foti husi kamarada Boroluli, ne'ebé ha'u husu took ida-ne'e, servisu ida-ne'e munisípiu nian, estatál nian ka, munisípiu nian ka, oinsá tanba kompañia ne'e halo tiha servisu, nia halai tiha, nia la selu ema ida. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Obrigada, Prezidente. De seguida, o senhor deputado Gabriel Soares. Obrigadu, senhora Prezidente. Muito boa tarde, Exelénsia Primeiru-Ministru, membru, i benvindu ba Prezidente Autoridade sira hotu. Ha'u mós observa hela, ami kolega sira-ne'e ami tun hotu. Tun hotu, ami fim de semana, ami ida fila ba ami-nia fatin, rekolla informasaun. I agradese deputadu António Nino Bianco, ohin hatete informasaun sira husi komunidade. Maibé ha'u mós asesu informasaun husi komunidade sira katak, ita-boot sira tenke hatene katak, orsamentu kuandu Prezidente Autoridade sira distribui, tenke iha konta de responsabilidade. Nia sira seidauk han ne'e tanba relatóriu seidauk submete. Relatóriu submete tiha para orsamentu seguinte ne'e bele sai fila fali. Ha'u iha dadus kompletu, iha EBC Tidin Botir, Eskola Bázika Sentrál Tidin Botir, ho Eskola Bázika Sentrál Laclubar Vila. Nia nasida ne'e tanba atrazu de relatóriu. Maibé agora relatóriu submete ne'e sira komesa hahú, ha'u sente PAM bele kompleta tanba ha'u mós fim de semana iha ne'ebá, ha'u asesu hela ba iha informasaun. Kolega sira, ohin kolega sira balun dehan han fehuk musan rua de'it, i na'an pedasuk de'it, kolega sira. Ne'e merenda eskolár. Atu tahan de'it ita-nia oan sira-nia estómagu. Programa ne'e mai kleur ona, la'o kleur tiha ona. Ita-nia inan-feton sira te'in ne'e tetu. Foos ne'e grama hira. Modo oan ne'e grama hira. Ne'e la'ós han para atu bosu, maibé atu tahan estómagu para ke ita-nia oan sira oinsá atu lori akompaña prosesu ensinu-aprendizajen. Ha'u atu hatete ba kolega sira hanesan ne'e. Tanba ami hira tuur iha ne'e mós, Exelénsia Primeiru-Ministru. Antes ne'e ami mai husi ne'ebá. Ami hatene didi'ak programa merenda eskolár. Han para la'ós bosu. Maibé han esa merenda atu tahan ita-nia oan sira-nia estómagu para sira-ne'e fresku, livre para oinsá atu lori akompaña prosesu ensinu-aprendizajen ne'e maluk sira. Ne'ebé, ida atu han bosu ne'e, orsida sai tiha eskola fila fali ba uma, ida-ne'e livre. Maibé ne'e ho nia gramas. Prezidente autoridade sira hatene. Tanba programa ne'e foin delega ba iha prezidente, iha MAE. Maibé uluk ne'e iha Ministériu da Edukasaun. Manuál ne'e maka sira hotu-hotu iha. Ne'ebé, ha'u sente informasaun, ha'u mós hakarak hato'o informasaun husi Exelénsia Primeiru-Ministru. Atrazu de relatóriu. Relatóriu la tama osan labele bá ka. Sé mak atu beik fó nia an ba tali atu sa'e. Obrigadu. Tuirmai, senhor deputado Saúl Salvador. Obrigadu ba tempu, Exelénsia Señora Prezidente, komponente da meza, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru i governante sira tomak, Prezidente Autoridade Munisipál sira hotu, kolega deputadu sira, média, ho povu doben Timor Lorosa'e. Boa tarde. Sobre orsamentu ba munisípiu sira, ha'u liga direta ba implementasaun programa PDIM nian. Iha preokupasaun ida ke mai husi munisípiu munisípiu Covalima, liuliu. Katak implementasaun projetu iha ne'ebá, bainhira iha prosesu pré-kualifikasaun, ekipa avaliasaun haree katak, haree empreza sira ne'ebé iha estrutura kompletu, iha materiál, iha orsamentu. Maibé bainhira fó sai rezultadu, fó fali empreza foun. Ida-ne'e empreza lokál oan sira lamenta tebetebes, ha'u husu esklaresimentu husi Prezidente Autoridade Munisipál Covalima. Tanba sira agora akompaña hela transmisaun direta. Ida fali rezultadu aprovizionamentu, iha lei hateten dehan ki'ik liu 5%, boot liu 10%. Maibé ke bainhira empreza ne'e iha nia penawaran 15% ki'ik liu, nia bele hetan, entaun sira preokupa ho kualidade de servisu. Ida-ne'e ita bele esklarese katak oinsá bele implementa, bele avalia loloos prosesu ne'e loloos ba empreza lokál oan sira. Tanba bainhira ita prepara ba podér lokál, buat sira-ne'e hotu mak sai sasukat ba ita-nia kapasidade nu'udar munisípiu ida. Ne'ebé, favór esplika hela ba empreza lokál oan sira ne'ebé agora akompaña hela. Obrigadu. De seguida, señora deputada Maria Gorumali Barreto. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba señora Prezidente Parlamentu, no mós ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ba distintus deputadu sira hotu, ba membrus governu, audiénsia tomak, no rona-na'in Rádiu Parlamentu Nasionál. Ha'u iha pedidu esklaresimentu ba iha Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro nian. Hanesan ita hotu akompaña katak estrada iha Maliana Vila kuaze ke iha konstrusaun ne'ebé mak di'ak hotu ona, maibé ha'u-nia observasaun ne'ebé mak iha katak akontese asidente tráfiku ne'ebé maka maka'as tebes depois de inaugurasaun, depois de konstrusaun estrada iha Maliana Vila. Hori kalan ikusliu maka akontese ba iha xefe suku Guda, ne'ebé maka akontese asidente i mate iha fatin iha Maliana Vila. Tanba ne'e mak ha'u-nia pedidu esklaresimentu ne'e ha'u husu ba señora Prezidente, tanba sá mak sinais tránzitu iha Maliana Vila até agora seidauk eziste. Ida-ne'e mak ha'u-nia perguntas ba ita-boot. Tanba ho dadus ne'ebé mak ita iha, ha'u hanoin asuntu ida ne'ebé maka presiza señór Prezidente Autoridade Munisípiu atu haree tau prioridade mós ba asuntu sinais tránzitu iha Maliana. Obrigadu barak. Distintus deputadus, ha'u fó ona tolu ba bankada da Fretilin, tolu ba bankada do CNRT, ne'ebé hela husi bankada do KHUNTO mak sei iha ida, ne'ebé ha'u iha proporsionalidade. Ha'u fó ba señór deputadu António Verdial de Sousa. Muitíssimo obrigadu, señora Prezidente. Ha'u fokus ba iha munisípiu Bobonaro. Iha diskusaun kona-ba orsamentu retifikativu iha munisípiu Bobonaro, ita hatene katak objetivu prinsipál mak atu fokus ba presiza povu nian, no asegura katak alokasaun orsamentu refere ba nesesidade urjente ka prioridade hanesan infraestrutura bázika, bee moos, estrada, saúde no edukasaun. Liuhusi meius ida-ne'e, hanoin balun ne'ebé ha'u bele oferese ba Autoridade Munisípiu Bobonaro mak hanesan: fokus ba prioridade bázika. Rua, programa agrikultura. Tolu, kestaun PNDS. Ha'u iha pergunta ba Autoridade Munisípiu Bobonaro. Ita ko'alia kona-ba montante no alokasaun, hira mak totál orsamentu retifikativu ne'ebé munisípiu Bobonaro simu, no aloka osan ne'e ba saida de'it? Projetu foun, iha orsamentu ne'e, projetu foun saida maka foin tama iha planu aprovizionamentu munisipál ne'ebé atu ezekuta. Ita ko'alia kona-ba projetu atrazadus, projetu infraestrutura ruma, hanesan reabilitasaun eskola ka uma maternidade ne'ebé paradu ona, osan retifikativu ne'e sei rezolve ka lae. Ita ko'alia kona-ba transparénsia no monitorizasaun. Mekanizmu saida maka Autoridade Munisipál Bobonaro uza hodi kontrola kompañia sira ne'ebé manán projetu hodi nune'e servisu la sai aat ka abandonadu? Obrigadu, Prezidente. Distintus deputadus, tanba iha proporsionalidade, ne'ebé ha'u la kontinua, ha'u fó kedas tempu ba governu atu responde, tanba matéria kuaze iguál. Simplesmente, molok fó ba governu, ha'u atu fó hanoin. A Komisaun D halo semináriu iha Baucau ligadu ho produtu lokál. I ha'u lembra katak iha prezidente autoridade lubuk ida mak tuir, ho um dos diretores iha MAE nian mós tuir. Kompromisu ne'e to'o iha ne'ebé, ha'u la hatene. Kein superviziona, ha'u mós la hatene. Fiskalizasaun mós la'o, ne'ebé ha'u fó hanoin de'it katak prosesu sira-ne'e la'o hela, mas entretantu, governu halo favór atu responde. Foram seis deputados, sete deputados é que falaram, de maneira que têm 21 minutos, halo favór, tempu ita-boot sira-nian. Obrigadu, Senhora Prezidente. Obrigadu, deputadu sira. Ami sente kontente tanba bele bolu prezidentes autoridades munisipais mai ne'e. I ne'e hanesan preparasaun ida mós tuir psikolójiku, la'ós polítiku, tuir psikolójiku. Atu sira bele sente katak tenke responde, tenke responde ba sira-nia servisu, ohin ha'u dehan tiha ona, karik maka iha munisípiu ida buat hotu la'o mais ou menus, ne'e nia kualifikadu ona ba eleisoens de poder lokál. Seidauk, hein. Mas ida-ne'e mós parte ida husi preparasaun, preparasaun psikolójika, preparasaun ida téknika, tanba ne'e maka ha'u bele hahú husi fó tempu ba munisípiu Manatuto. Lalika ko'alia naruk, ko'alia esplika de'it buat ruma, tanba ita iha de'it 19 minutos, iha mós kompañeirus balun, PAM sira balun ne'ebé atu ko'alia mós. Obrigadu, Señór Primeiru-Ministru. Ha'u-nia respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, no deputadu sira hotu. Atu responde de'it distintu deputadu Antoninho Bianco nia preokupasaun. Loos duni, ita iha problema duni kuandu merenda eskolár ne'e la'o tarde, mas la'ós eskola báziku sentrál sira. Tanba númeru ne'e boot, ita iha problema barak liu kona-ba relatóriu ne'e iha eskola filiál sira. Ke alunus ne'e ki'ik la, ki'ik liu, dala ruma eskola filiál sira-ne'e to'o de'it 50 ou 60 alunus. Ita buka implementadór de'it mós susar, sá tan ita husu sira atu halo relatóriu. Ita halo sumáriu de'it, se ho de'it alunus 80 multiplika 42 cêntimos, nia por volta de 32 dólares de'it. Iha fatin sira ne'ebé izoladu tebes, ita susar atu buka hahán sira. Até ke ita buka implementadór ne'e atu asina kontratu sira mós susar. Sá tan ita atu husu tan sira atu halo relatóriu. Munisípiu iha ekipa de avaliasaun. Liuliu hamutuk ho diretór finansas, diretór fiskalizasaun, superintendente sira, sira halo akompañamentu. Daudaun ne'e iha munisípiu Manatuto, sira halo propoin atu halo treinamentu ba ekipa implementadór sira. Hanesan distintu deputadu ko'alia, dala barak la'ós de'it ita-boot sira bá haree filiál ida. Kuaze filiál hotu-hotu hasoru problema hanesan. Liuliu ba alunu sira menus alunu sira. Mas alunu eskola sira ne'ebé ke mais de 200 ne'e la'o kapás tebetebes. Ita iha problema ida-ne'e, tanba ne'e mak iha diskusaun ida iha Baucau, ami buka para atu halo sá, ita halo ajustamentu, halo sá mak ita bele tau atensaun kursu permanente ida ba eskola sira ho númeru alunu ne'e ki'ik. Ida-ne'e mak ha'u bele hatán, agradese ba señór deputadu Gabriel bele ajuda hatán ona preokupasaun señór deputadu Antonino Bianco nian. Ida seluk fali, señora deputada Angélica, loos duni, kontratu ho Sabrica ne'e governu sentrál nian, Obras Públikas nian, la'ós husi munisípiu, mas nia servisu ne'e tinan kotuk konklui tiha ona, agora sira fila, agora traballadór sira la selu ne'e entre kontratu entre kompañia ho disputa ne'e kompañia ho traballadór, la'ós fali governu mak ba husu fali, ou ita-boot sira ba servisu ba kompañia. Entaun disputa ne'e ha'u hanoin iha fatin legál ruma sira atu sujere ba sira. Ami iha disputa barak-barak sira mai ko'alia ho ami mak ne'e. Ita-boot sira la'ós kontratu halo governu. Governu halo kontratu entre partes ne'e ho kompañia. Agora parte seluk ne'e ita-boot sira ho sira, la iha buat ida ho governu. Ha'u hanoin husi parte Manatuto mak ne'e de'it, karik señór Primeiru-Ministru, husi ha'u mak ne'e de'it, obrigadu. Obrigadu barak ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Ha'u-nia respeitu Sua Exelénsia Prezidente do Parlamentu Nasionál, komponente meza, distintus, distintas deputadu sira, membrus do governu, partisipantes sira tomak. Ha'u simu pergunta rua. Primeira pergunta, husi distinta deputada Maria, katak sirkulasaun, movimentu transporte iha Bobonaro, asidente barak ke mosu durante, depois de inaugurasaun estrada urbana Maliana. I horikalan akontese duni asidente ida ke hakotu xefe suku ida nia vida iha Bobonaro. Ha'u hakarak dehan nune'e, ami iha ona sirkulár ida, sirkulár ne'e sei iha prosesu, iha tempu besik ami sei asina sirkulár ne'e, atu nune'e ami koordenasaun servisu tránzitu, atu nune'e bele koloka kada transporte ida-idak, tun-tun la'o iha ninia fatin, kareta para iha ne'ebé, motorizada para iha ne'ebé, ami-nia sirkulár ne'e iha tempu besik ami sei ezekuta. Ne'e primeira resposta. Segunda resposta, kona-ba projetu PDM. Projetu PDM, klaru ke la'o hela, la iha problema iha Bobonaro. Kona-ba orsamentu ba retifikativu ne'e, objetivu ne'e saida? Primeiru, orsamentu retifikativu, bainhira ita husu orsamentu retifikativu iha Parlamentu Nasionál, iha objetivu rua. Primeiru objetivu, ita ezekusaun orsamentu ba tinan fiskál ladún to'o ona, la sufisiente ona, ita bele husu orsamentu retifikativu iha Parlamentu Nasionál. Ne'e primeiru pontu. Segundu pontu, ita mós haree situasaun iha mundu. Liuliu funu iha Médiu Oriente ne'ebá. Dala ruma afeta mós ba iha ita-nia rai, ne'e? Tanba ida-ne'e maka ami husu, ami ajusta orsamentu retifikativu atu prodús ai-han ba ita-nia komunidade sira, liuliu iha munisípiu Bobonaro. Tanba orsamentu retifikativu ne'e prepara atu liuliu ba iha prepara ai-han ba iha ita-nia povu sira, liuliu iha área rurál ne'ebá. Tanba ida-ne'e maka orsamentu retifikativu ne'e, saláriu vensimentu nafatin, ami presiza tratór, atu hola tratór, tanba ne'e mak ami-nia orsamentu retifikativu ne'e, ami Bobonaro ajusta ohin, distintu deputadu sira ohin rona ona iha ami-nia proposta ba iha orsamentu retifikativu nian. Ha'u hanoin, Resposta mak pergunta rua ne'e mak ne'e de'it. Ba merenda eskolár, Bobonaro la'o di'ak, la iha problema. Tanba ne'e ha'u resposta de'it mak pergunta rua ne'ebé mak dirije mai ha'u. Obrigadu barak. Obrigadu. Autoridade Munisípiu Lautém hakarak klarifika kona-ba preokupasaun husi distinta deputada Maria Anabela Sávio relasiona ho programa merenda eskolár, ne'ebé ohin aprezenta fotografia ou vídeo. Loos duni, akontese duni. Informasaun ne'ebé ke ha'u rekolla antes ha'u forma ekipa investigasaun. Tanba ita ko'alia kona-ba merenda eskolár, iha ekipa naran ekipa jestaun programa ne'ebé ke implementa programa merenda eskolár ne'e iha nivel eskola. Ba eskola filiál iha Kuluhun no Lautém, ekipa jestaun programa fornese ai-han no menu ne'ebé ke atu fornese hahán ba ita-nia alunu sira. Maibé, tuir informasaun ne'ebé ke ha'u rekolla, seidauk ba investigasaun, sasán sira-ne'e ba semana rua sira la te'in, hodi prejudika hanesan fotografia sira ne'ebé ke ohin distinta deputada aprezenta. Tanba ne'e maka autoridade munisípiu halo asaun kedan, forma ekipa investigasaun ne'ebé xefia husi sekretáriu asuntu sosiál i organizasaun komunitária, diretór fiskalizasaun, diretór saúde, diretór finansas, diretór edukasaun, no diretór seguransa alimentár, para halo investigasaun profundu. Karik informasaun ne'ebé ke administrasaun hetan ne'e mak loos, maka medida ne'ebé ke administrasaun sei foti mak ne'e, hasa'e diretór eskolár ka koordenadór eskolár ne'e, ne'ebé implementa jestaun programa. Se menu ne'e maka la to'o duni, maka ami iha programa ida ne'ebé ke ami servisu hamutuk ho Ministériu Agrikultura. Kada suku ami implementa ida naran demo plot atu halo vida agríkola hodi sustenta hahán ba iha eskola sira por volta de 600 dólar amerikanu ba kada suku, hodi estensionista sira implementa programa ne'e, kuda modo para menu ne'ebé ke ba merenda eskolár ne'e amande ne'e ita bele kumpre. Ida-ne'e maka ami halo, mas atu klarifika ba distinta deputada katak investigasaun la'o hela kona-ba eskola rua refere. Segunda-feira semana oin, bainhira ha'u hetan relatóriu investigasaun, desizaun autoridade munisipál sei foti. Obrigadu. Obrigadu. I agradese wa'in atu responde de'it distintu deputadu Saul nia pergunta balu. Liuliu kona-ba prosesu aprovizionamentu nian. Ita hatene katak kompañia ka empreza lokál sira-ne'e iha munisípiu karik nia liuhusi prosesu ida. Primeiru mak prosesu ida hanaran pré-kualifikasaun. Nia la'o ona prosesu hirak-ne'e hotu, automatikamente mosu mai fali hanaran ohin pergunta ida ne'ebé mak ko'alia kona-ba 10%, mós iha 15%. 10% ne'e hatudu katak ne'e normál. Maibé ba fali 15%, ida-ne'e abnormál. Hatudu katak, se bainhira nia bele fó mós ba iha 15% ne'e. Maibé nia tenke ser halo justifikasaun ida klaru, katak justifikasaun ida ne'ebé mak razoavel, ita bele konsidera mós. Maibé kuandu justifikasaun ne'ebé mak la razoavel, labele konsidera. Tanba iha prosesu ida mós normál iha 10% ne'e. Se ita foti arbiru, ita iha tékniku balu ne'ebé maka atu halo avaliasaun, avaliasaun mós haree ba iha aritmétika ho seluk-seluk tan. Ha'u fiar katak prosesu tomak la'o tuir regra aprovizionamentu nian. Obrigadu. Obras Públikas. Señora Prezidente, husi Prezidente Autoridades Munisipais sira responde tiha ona, entrega fali ba ita-boot. Muito obrigado. Iha pedidu pontu de ordem barbarak, be ha'u la hatene o que é que vamos fazer. La iha propostas, pedidu esklaresimentu, ne'ebé ha'u sei la fó tan, ita bá vota. Não. Iha tempu seluk, señora deputada, prepara ba vota. Ita bá orsamentu da Autoridade Municipal de Bobonaro, quem vota a favor, contra, no abstenção. La vota, ha'u tau ba abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba munisípiu Bobonaro, a favor, Autoridade Municipal de Bobonaro, a favor 43, contra 0, abstenção 21. Hodi nune'e pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Covalima. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Autoridade Municipal de Covalima, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba munisípiu, Autoridade Municipal de Dili, quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Autoridade Municipal de Dili, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé orsamentu da autoridade pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Ermera. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Autoridade Municipal de Ermera, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Lautém. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Kalma, kaer kartaun ida-idak nia direitu de votu, ne'e? Sala ke korrije. Ne'ebé munisípiu, Autoridade Municipal de Lautém nia orsamentu ho votus a favor 44, contra 0, abstenção 21. Hodi nune'e orsamentu do munisípiu pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Likisá. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Sé mak la vota, tama ba abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da Autoridade Municipal de Liquiçá: a favor 43, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu de Liquiçá pasa, ita hakat ba município de Manatuto. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Autoridade Municipal de Manatuto nia orsamentu: a favor 43, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa, ita hakat ba município de Manufahi. Distintus deputadus prepara ba vota. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do município, Autoridade Municipal de Manufahi: a favor 42, contra 0, abstenção 23. O orsamentu pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Viqueque. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Autoridade Municipal Viqueque nia orsamentu: a favor 43, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e Autoridade Municipal Viqueque nia orsamentu pasa. Ita hakat, señora sekretária, logo de seguida, Administração dos Portos de Timor-Leste, to'o, veja, até Autoridade Nacional de Petróleo, pode ser em maratona, até Centro Nacional de Formação Profissional Becora. Faz favor, senhora secretária. Ita kontinua. Administração dos Portos de Timor-Leste, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 2.890.000, 890.119, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém, total 4.470.508. Agência de Desenvolvimento Nacional, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 851.345, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 4.092.168. Agência de Promoção de Investimento e Exportação de Timor-Leste, IP. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 673.819, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 1.315.944. Tecnologias de Informação e Comunicação, IP. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 656.993, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 1.976.660. Agência Nacional para Avaliação e Acreditação Académica. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 298.780, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 614.371. Arquivo e Museu da Resistência Timorense. Salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 1.558.054, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Total, 2.739.744. Arquivo Nacional de Timor-Leste, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes mantein, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, valor total mantein. Autoridade Aviação Civil de Timor-Leste, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 173.954, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 950.612. Autoridade de Inspeção Alimentar e Fiscalização da Atividade Económica, Sanitária e Alimentar. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 772.988, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 2.010.756. Autoridade Nacional de Comunicações, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 333.401, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Total, 1.123.144. Autoridade Nacional do Petróleo. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 4.591.906, transferências públicas mantein, capital menor, 686.660, capital de desenvolvimento mantein. Total, 9.240.165. Centro Nacional Chega IP. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços. 69. Delete 69. Ha'u la iha. Ah, sin. Deskulpa. Centro Logístico Nacional, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes mantein, transferências públicas mantein, capital menor, capital de desenvolvimento mantein, valor total mantein. Centro Nacional Chega IP, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 609.970, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein. Valor total, 1.451.644. Centro Nacional de Emprego e Formação Profissional Tibar. Salários e vencimentos mantein, bens e serviços, transferências públicas, capital menor e capital de desenvolvimento, valor total mantein hotu kedas. Centro Nacional de Formação Profissional Becora IP, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 488.838, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, valor total, 1.038.486. Centro Nacional de Reabilitação, salários e vencimentos mantein, bens e serviços correntes, 448.199, transferências públicas mantein, capital menor mantein, capital de desenvolvimento mantein, total 757.582. Comissão Anticorrupção. Muitíssimo obrigada, senhores deputados. Ida proposta número 16 foi retirada, de maneira que para iha ne'e tanba Komisaun Antikorrupsaun iha proposta ida. Antes de ba oin, ha'u fó pedidu pontu de orden, senhor deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u foti pontu de orden, kaer ba leitura ne'ebé señora sekretária halo. Referénsia mós ida ohin deputadu Aziu foti para depois ita halo votasaun ne'ebé ha'u hanesan fó hanoin de'it katak instituisaun sira ne'ebé maka la iha alterasaun, ne'e ita labele vota fali, tanba governu la propoin atu halo alterasaun, ita labele muda votus ne'ebé aprova ona iha sorin. Ne'ebé ha'u hanoin, ida-ne'e hanesan fó hanoin de'it. Obrigadu. Maka ami toma atensaun ba sira ne'ebé la iha alterasaun, ita lalika vota. Ne'ebé iha ona três deputados, a senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, senhora Prezidente. Ha'u atu halo komentáriu ba iha pedidu esklaresimentu ba iha ADN, Ajénsia de Dezenvolvimentu Nasionál. Liga ba pergunta ne'ebé ha'u-nia ohin, ha'u triste tebes, Prezidente Autoridade Manatuto nia resposta mai ha'u. Dehan katak, kompañia ida bá selu tiha ita-nia ema hodi halo servisu, ema lakon tempu halo tiha servisu, depois iha sengketa ou disputa, governu lakohi hatene, ou autoridade lakohi hatene, ne'e sala. Tanba governu iha konfiansa ba kompañia ne'e, mak fó kontratu nia hodi bá halo manutensaun, hamoos estrada sira-ne'e. Triste tebes ona señora Prezidente nia resposta. Ne'ebé señór Primeiru-Ministru, señór Ministru, favór ida, kompañia ida ne'ebé mak governu kontrata, ou mai husi Autoridade Munisipál Manatuto, ou ohin Prezidente dehan katak mai husi Obras Públikas, ou mai husi instituisaun saida de'it, kuandu nia kontrata ho kompañia ida dehan atu halo servisu, manutensaun, hamoos estrada, selu ita-nia populasaun 5 dólar, hakarak ka lakohi, kompañia atu manán ka lakon, kompañia iha direitu atu selu ita-nia komunidade sira, ita-nia povu sira. La'ós mai ko'alia fali sengketa iha ne'e. Tenke selu. Sé mak kilar fali ne'e? Tenke selu. La'ós atu dehan katak dehan ne'e la'ós problema fali iha ema sira servisu. Ita-nia povu ne'e mai servisu ona atu hetan netik bintes 5 dólar oan ida. Depois to'o ba, governu nia resposta hanesan ne'e. É que é muito triste, senhor Primeiro-Ministro. Muito obrigada. Senhor deputado Natalino dos Santos, iha pedidu pontu de orden. Sin, señora Prezidente, ha'u hakarak hatete katak resposta señór Prezidente Autoridade Manatuto ne'e iha fatin. Porque governu kontrata kompañia, i kompañia maka kontrata, ne'e parte kompañia ho traballadór sira. Kuandu sei iha problema, ne'e depende ba sira na'in-rua atu rezolve. Governu labele intervein para atu obriga. Porque iha kontratu ne'e governu só kontratu ho kompañia ne'ebé atu halo servisu. I wainhira implementasaun kompañia ho traballadores. Ne'ebé resposta de Prezidente Autoridade Manatuto ne'e, ne'e tuir hela koridór, tuir hela regras be kontratuál. Tanba ida-ne'e ita lalika halo konfuzaun. Karik se iha parte, ne'e sivíl, se iha parte ruma sente katak nia vítima ka ou se nia tenke hato'o ba entidade ne'ebé iha kompeténsia atu fó problema ida-ne'e. Agora ita kondena katak governu bá interfere fila fali servisu ne'ebé ho traballadores ne'e kan la masuk akal ne'e. Obrigado. Iha tan pedidu pontu de orden, mas este é o último para responderem outro. Senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Lalais de'it, señora Prezidente. Ha'u husu de'it ba señór deputadu ida ohin ko'alia ne'e. Ita-boot mak be Prezidente Autoridade Manatuto ka? Ka ita-boot mak Primeiru-Ministru? Ka ita-boot mak Obras Públikas? Ha'u husu ba iha oin, mak ha'u-nia oin hateke ba ne'ebá, husu ba ezekutivu. Ita-boot nakfilak an lalais tiha bá sai tiha Prezidente Autoridade Manatuto. Por favór, señór deputadu, ha'u mós husu ba ita-boot ida, señór deputadu Natalino ne'e. Ha'u husu ba Primeiru-Ministru, ha'u husu ba ministru, ha'u husu ba iha Prezidente da Autoridade. Mezmu ke ita la iha ligasaun ho populasaun, maibé dezde ke governu iha konfiansa ba kompañia atu bá halo servisu, governu mós tenke responsabilidade dehan katak kuandu ajénsia ADN ba, dehan ona katak nia bele selu ona, nia mós tenke direitu selu ita-nia ema ka. Be ema sira ne'ebá ne'e, ita-nia atan, ita mamana de'it ne'e, ó halo servisu ba ha'u, ha'u loke selu ó ida. Ne'e ka? Ita-nia atan mak sira ka? Ne'ebé dehan ba servisu de'it, lalika selu ida, ami servisu de'it, ami halai tiha. Ami lalika selu ida. Ne'e ha'u hakarak dehan momoos ne'e, señór deputadu. Ha'u husu ba iha oin ne'ebá. Muito obrigada. Deputada. Ha'u atu la fó tan pontu de orden para hatán malu, tanba ita prejudika deputadu sira ne'ebé rejista atu ko'alia. De seguida, dou a palavra ao senhor deputado Antoninho Bianco. Prezidente, ha'u-nia pergunta resposta kala di'ak hotu. Maibé ida-idak seidauk loos, tanba ne'e ita defende povu ne'e. Ami sira-ne'e defende direitu traballadór sira. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, fó hanoin ne'e di'ak liu simu, tanba retensaun 10% ne'e kuidadu. Para atu bele rezolve antes. Kompañia sé de'it, blacklist. Ha'u mós hetan husi Uatulari atu hatete. Blacklist ba kompañia ne'e. Ne'e mak bainrua labele fó. Ne'ebé governu ami fó ne'e signifika governu bele agradese. Tan pelumenus fiskaliza, atende i aspirasaun povu mak ne'e. La'ós deputadu mak atu ida-idak defende fali kompañia ne'e la loos. La iha dalan ida-ne'e. Portantu ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u atu hato'o. Maibé ha'u hakarak hatete de'it ba Primeiru-Ministru tanba nia maluk sira ne'ebá ne'e, ami kuandu ko'alia ne'e, dehan ami hanesan provoka fali, maibé ne'e la loos ida. Ita halo servisu ne'e, ita mai ezerse servisu, tenke reprezentante povu. Ne'e mak ita ko'alia. Se nonook karik di'ak liu lalika reprezenta povu ona, reprezenta kompañia, reprezenta governu, ne'e la'ós ona. Somos representante do povo, eleito democraticamente para encaminhar a aspiração dos eleitores. Este é o papel importante ba ita, la'ós atu mai defende. Tanba ne'e mak ha'u hanoin, ami baibain ne'e, ami lakohi perde enerjia, maibé komu ita reprezenta povu, ita tenke perde enerjia para servisu ba povu nian. Prontu, ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o. Maibé, Primeiru-Ministru, tanba ita ko'alia agora kestaun de krize alimentár. Agora ha'u hakarak liga ba lojístika nasionál, ida-ne'e mak ha'u atu kestiona. Iha nivel nasionál ne'e, iha armazenamentu ne'e hira? Iha nivel Baucau ne'e, armazén ne'e mamuk mak sei iha? Iha Natarbora ne'e, armazén ne'e mamuk ka iha? Ou la iha? Ou iha? Ida-ne'e mak ha'u hakarak hatene, ohin tuir ha'u husu hotu ba prezidente autoridade sira, imi prodús kada munisípiu prodús hira para atu asegura alimentasaun ne'e. Só ke prontu, prezidente la fó tempu, iha leten ne'e, ne'e mak la konsege ne'e. Agora tempu ona husu lojístika nasionál para asegurar be seguransa alimentár ne'e. Iha nivel nasionál ne'e stock ne'e hira, iha nivel Baucau ne'e hira, iha nivel Natarbora hira, tanba ida-ne'e mak armazenamentu ida ke oferta husi Xina, ita kona halo. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak bele informa kotuk. Tanba ita rezerva osan sira ne'ebé ke atu bele saida mak previzaun para osan ne'e, i sosa atu tau iha ne'ebá ne'e. Ne'e mak ha'u atu, tanba kestaun de seguransa alimentár, ita bele atu fó informasaun ba malu. Aproveita tempu ida-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u atu hato'o, Prezidente i Primeiru-Ministru, obrigadu. Ha'u hein katak iha resposta mai husi lojístika nasionál. De seguida, a senhora deputada Helena Martins Belo. Obrigada ba oportunidade. Boa tarde ba Prezidente, kompozisaun da meza, karus kolegas deputadu sira, Señór Primeiru-Ministru, ho membrus do governu tomak. Primeiru, ha'u atu hatete hanesan ne'e. Orsamentu retifikativu ida-ne'e mai, afinal de contas, maluk sira hanoin dehan katak, ami kuandu ko'alia dehan boleia, na'in sorin dehan katak, ne'e sala. Maibé, durante loron hira mós ha'u rona hela katak, fó oportunidade hela ba ministérius relevantes, atu halo manobra. Ida-ne'e maka sai kestaun, señór Primeiru-Ministru. Tanba ne'e maka buka duni nia fukun atu labele uza manobra ne'e hodi hatún fali Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia reputasaun. Ida-ne'e ami fó hanoin. Tuirmai ha'u ko'alia kona-ba AFAESA. AFAESA tuir loloos labele hetan kortes osan. Tanba saida? Ministériu Saúde horibainhira gaba sola loos, dehan katak ita atu promove produtu lokál sira hodi hamenus produtu importadór sira. Afinal de contas, sira-nia servisu ne'e la'o hela, maibé ita hasai tan osan. Tanba ne'e mak bele implika mós, ema lori sasán barbarak mai la iha kualidade mós, ita simu de'it tanba ita-nia produtu ai-han iha rai-laran ne'e menus duni, señór Primeiru-Ministru. Ne'ebé ami-nia hanoin katak oinsá atu asegura duni kualidade ai-han, ai-han ne'ebé nutritivu. Liga ba ida-ne'e ha'u sei liga mós ba merenda eskolár, ne'ebé ohin mós debate kleur. Merenda eskolár ne'e, nia sala ne'e, nia fukun ne'e tanba osan ne'e sai husi fali husi Ministériu Edukasaun, ba fali iha MAE, i diretór sira, kargus de xefia sira to'o iha eskola filiais, eskola sentru sira-ne'e, hotu-hotu troka. Ida-ne'e mak sai kauza ba implementasaun merenda eskolár ne'e la di'ak iha ne'e. Tanba ne'e mak buka, ami fó hanoin, la signifika katak ami inimigu ba governu. Mas hanesan opozisaun, ami hakarak fó hanoin, kontribui nafatin ami-nia ideia oinsá atu halo melloramentu para iha duni sustentabilidade ba ita-nia rai ida-ne'e. Obrigadu, señora Prezidente. Iha pedidu pontu de orden, molok atu fó ba governu, señór deputadu Gabriel Soares. Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u hakarak, hanesan reprezentante povu, ita atu halo loos de'it. Merenda eskolár ne'e orsamentu la'ós sai husi edukasaun, maibé orsamentu ne'e planu husi Ministériu da Administrasaun Estatál. Obrigadu. Obrigadu. Distintus deputadus, foram três deputados mak halo intervensaun, ha'u fó tempu ba governu, 9 minutos. Tempu iguál. Perguntas barak-barak, ha'u sei la aumenta tempu, señór Primeiru-Ministru. Halo favór, tempu governu nian. Obrigadísimu, mas lakohi responde hanesan atu defende an, ami aprende daudaun, maibé Ministru das Obras Públicas hakarak tanba problema boot ida empreza ne'e. Obrigadu barak, señór Primeiru-Ministru. Ha'u tenta para kestaun sira hanesan ne'e la'ós iha ne'ebá de'it, akontese iha fatin barak. Ho problemas ne'ebé oioin. Ita la hatene, ita presiza bolu duni sira. Mas hanesan mós iha fatin balu, kompañia labele selu traballadores, tanba emprestu iha banku, osan tama ba, banku ati hotu, sira la iha osan atu selu. Fatin balu fali akontese tanba kontratu ho traballadores ne'e, tanba sira kontratu ho oras. Se nia la tama, oras ida-ne'e sira labele selu, oras ida ne'ebé sira la tama. Iha fatin balu mós tanba, oh, maun la mai, dehan alin mak mai. Entaun alin simu tiha, maun mai complain fali, husu alin, maun mós tenke simu. Ne'ebé problemas ne'e oioin, ha'u toma nota ba ida-ne'e, depois mak ha'u bolu took, ha'u hanoin ne'e preokupasaun ida importante tebes, kuaze semana-semana ha'u atu rezolve de'it problemas sira hanesan ne'e. Ne'ebé oioin, problemas ne'e fundamentál saida, depois mak ha'u bolu took kompañia rona took, saida mak ami bele tuur hamutuk kompañia para rezolve traballadores sira-ne'e. Obrigadu barak. Muito obrigado, senhores membros do governo, distintos deputados, ne'e mak intervensaun husi governu em resposta ba preokupasaun dos senhores deputados. Ne'ebé ita prepara kartaun ba vota, ita sei vota para a administração dos portos, espera, dos portos de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Administrasaun dos Portos de Timor-Leste nia orsamentu: a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Agência de Desenvolvimento Nacional. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Agência de Desenvolvimento, ou ADN, nia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Agência de Promoção de Investimento e Exportação de Timor-Leste, EP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Agência de Promoção e Investimento e Exportação de Timor-Leste: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Agência Nacional de Avaliação, Acreditação. Qual? Agência de Tecnologia, espera. 59. Porque iha balu la iha alteração. Eu estou tentando ver. Hã? 59, tá certo. Tecnologia de Informação e Comunicação, IP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Esqueci de pôr um tique. Resultado da votação ba Orsamentu de Tecnologias de Informação e Comunicação, IP: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Agência Nacional de Avaliação e Acreditação Académica. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Orsamentu ANAAM: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita ba Arquivo e Museu da Resistência Timorense. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Museu da Resistência Timorense ninia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Ita agora hakat ba Autoridade Aviação Civil de Timor-Leste. Tanba Arquivo Nacional Timor-Leste não tem alterações, ne'ebé ita lalika vota, ita vota ba Autoridade Aviação Civil de Timor-Leste. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e Autoridade de Aviação Civil nia orsamentu pasa. Ita hakat ba Autoridade de Inspeção Alimentar, AIFAESA, nia orsamentu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba AIFAESA nia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu AIFAESA pasa. Ita ba orsamentu da ANC, Autoridade Nacional de Comunicação. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba ANC nia orsamentu: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e o orçamento da ANC pasa. Ita hakat ba Autoridade Nacional do Petróleo. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Autoridade Nacional do Petróleo nia orsamentu: a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, ne'e orsamentu pasa. Ita hakat ba orsamentu Sentru Lojístika Nasionál, la iha alterasaun. Ita ba Sentru Nasionál Chega. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba CNC ninia orsamentu: a favor 43, kontra 0, abstensaun 22. Hodi nune'e CNC nia orsamentu pasa. Ita hakat ba Centro Nacional de Formação Profissional Becora IP. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. La iha alterasaun, ita la vota. Rezultadu da votasaun ba Centro Nacional de Formação Profissional Becora IP: a favor 42, contra 0, abstenção 23, ne'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Centro Nacional de Reabilitação. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba CNR: a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu do CNR pasa. Penso que ficamos por aqui, porque iha proposta. Senhora Secretária, ita hakat ba Comissão Nacional Anticorrupção, tem uma proposta. Por favor. Quer intervalo? Podemos fazer um intervalo de 15 minutos. Ita fila hikas. Muito obrigado. Ba oin, distintus deputadus, mas ha'u iha proposta ida tanba, tuirmai ne'e, proposta sira ne'ebé 9, 7, 1, foti hotu husi Fundu das Infraestruturas. Ne'ebé ha'u propoin se bele ita bá uluk debate Fundu das Infraestruturas, bainhira la iha autorizasaun atu foti, com certeza o deputadu proponente ba proposta hira ne'e tenke retira para ita halo leitura dala ida de'it. Se ida-ne'e la iha objesaun, só para simplifika tanba retirada das propostas iha guiaun ita-nian, proposta de alteração número 1, número 7, número 8 já foi retirada, número 9, Número 11 e 13 já foram retirados, ne'ebé sei iha proposta tolu, ne'ebé ha'u propoin ita hakat ba Fundu das Infraestruturas, se la aprova para atu dudu foti, ida-ne'e ha'u konvida proponente para atu retira nia proposta. Pode ser? Só para ita bele halo nia leitura da lei ida de'it. Do que ser um por um, tuir guia ohin ne'e ita susar retira, ita labele iha posibilidade atu debate em bloco. Ne'ebé ha'u propoin, señora sekretária da meza, bele ba uluk Fundu das Infraestruturas, nia sekuénsia ne'e tanba osan lubuk ida-ne'e foti hotu husi ne'ebá. Ita ba pájina, pode ver o Fundo das Infraestruturas, página 80? Está na página 80. E a página 80 da proposta de lei, ita ba uluk Fundo das Infraestruturas, e depois tama ba leitura das propostas que retira do Fundo das Infraestruturas. Tem um pedido de ponto de ordem, o senhor deputado quer intervir antes de continuarmos? Atu intervém? Sin, sin. Não, por favor. Prezidente, ho respeitu ba ita-boot, maibé di'ak liu ne'e, ita tenke tuir hierárkika ne'ebé. Jadi, orsamentu diskusaun labele bele haksoit fali ba fatin seluk mai fali. Jadi, agora ita kontinuasaun númeru ne'ebé halo leitura tuirmai, to'o iha Fundu Infraestrutura ba seluk ida. Agora ita tanba hakarak ba fali iha seluk, depois orsamentu fila mai ne'e ladún di'ak. Di'ak liu, halo tuir be tansá ohin ne'e, ita tama ona ba komponente iha parte ne'e, Komisaun Anti-Korrupsaun, tuirmai halo leitura. La iha, prontu. Pedidu esklaresimentu, bele. Se la iha pedidu esklaresimentu, prontu. Ita la vota ka ba. Ne'e mak ne'e, ida Fundu Infraestrutura, depois ikus lai. Ne'e ha'u-nia mak ne'e. Maibé depende meza ne'e. Tanba meza mós haree husu be proponente sira bele tama ona ka sira. Obrigadu. Sin, tanba ne'e maka señora deputada hamriik hela iha deputadu Joaquim nia oin ne'e. Quem é, por favor, sente. Alô? Señór deputadu Joaquim, ha'u atu konfirma de'it. Tanba iha proposta tolu ne'ebé tama husi Fundu das Infraestruturas, distintu deputadu retira tiha númeru 8, númeru 11 e númeru 13. Entretanto, ainda tem o número 1, que eu não sei quem é o proponente, tem o número 7 e número 9, que eu gostaria de confirmar, tanba foti hotu husi Fundu das Infraestruturas, ne'e mak ha'u ohin propoin ita atu inverte. Uma vez labele foti iha ne'ebá, automatikamente fica prejudicado ita-boot nia proposta. Ne'ebé não está no guião, guião ita tau por sequência. Ne'ebé, señór deputadu Antoninho Bianco propôs para continuarmos assim. Mas anyway, se la iha objesaun a maioria, porque uluk mós ita halo nia Orsamentu Jerál do Estadu, dotasaun todo o governo não foi eliminado, fomos para as propostas. Entretanto, no fim, invertemos iha Orsamentu Jerál do Estadu 2026. Ha'u lakohi dada naruk, se iha objesaun, it's okay, we go ahead. Ne'ebé ita hakat ba oin, señora sekretária faça leitura ba Komisaun Anti-Korrupsaun. Comissão Anticorrupção, salários e vencimentos, 1.379.321, bens e serviços correntes mantém, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém, total valor 2.278.748. Iha proposta ida, proposta 9A. Proposta 9A, título Fundo das Infraestruturas, Programa Estradas e Pontes, dotação inicial 51, 51 mil ou 51 milhões? 829 mil, husu halo alterasaun 15.484, dotasaun finál 36.345. Tau fali ba iha Komisaun Antikorrupsaun, iha Programa Funsionamentu i Dezenvolvimentu Institusionál, iha kategoria de despeza bens e serviços correntes, dotasaun inisiál ne'e da rubrika ne'e zero, aumenta ba 15.484, dotasaun finál 15.484. O deputado proponente, Joaquim dos Santos Boraluli. Obrigada. Muito obrigada, senhora secretária. Ha'u fó kedas tempu ba proponente atu pronunsia. Obrigadu, Prezidente. Intensaun prinsipál atu mantein be orsamentu orijinál KAK nian, tanba ida-ne'e relasiona ho regulár funsionamentu be instituisaun KAK nian, iha programa be funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál. Tanba ne'e ha'u husu para atu foti husi estradas rurais nian ne'ebé foin mak atu hahú i bele reorsamentu iha 2027 ninian. Ne'e para sira-nia programa ne'ebé programadu tiha ona labele hela prejudikadu. Maibé tanba ohin ha'u rona ministru ninia esklaresimentu kona-ba estrada sira-ne'e, mezmu ke rezultadu la justifika despezas, liuliu iha estradas rurais sira. Ne'e ita hotu hatene estradas rurais ne'e, tinan-tinan ita aprova osan, mas ninia status ne'e nafatin de'it, la iha mudansa. Tanba ne'e mak ha'u hanoin bele hasai, mas ministru liuliu governu la konkorda atu hasai. Maka ne'e, ha'u-nia intensaun atu KAK ninia instituisaun ne'e labele halo fraku. Mezmu ke 15 mil de'it. Ke tuir loloos labele foti sira-ne'e, foti mak ita be osan sira ne'ebé toba nonook ne'e, mas governu lakohi foti. Signifika orsida iha ezekusaun besik hotu-hotu ona, osan la gasta, bele mosu, naran saida ka, dezviu orsamentu ho ezersísiu internu ministériu ninian. I estrada rurais hela naran de'it. Intensaun mak ida-ne'e atu mantein orijinál para instituisaun ne'e labele, naran saida, lakon ninia programa ne'ebé nia programadu tiha ona. Tanba hanesan ne'e, señór Prezidente, kolega sira, ne'e ha'u retira fila fali ha'u-nia proposta. E proposta número 9 retirada. Ita prepara ba vota, senhores deputados, ba Komisaun Antikorrupsaun nia orsamentu. Quem vota a favor, contra, nove abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu da KAK, a favor 41, contra 1, abstenção 20, ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba Comissão da Função Pública, também tenho uma proposta, senhora secretária, por favor. Senhor Primeiro-Ministro, sim. Prezidente, deskulpa, ne'e só para esklarese deputadu Joaquim, katak tanba iha konsulta ba instituisoens hotu-hotu, ne'e KAK mak rekomenda tanba ita dehan karik osan liu fali ema be atu selu saláriu ne'e, ne'ebé, mas komu ita-boot hasai tiha ona, obrigadu barak, maibé ida-ne'e tanba la hasai, ami la hasai, konsulta mós ho instituisoens sira, ida-ne'e de'it. Obrigadu barak. I obrigadu ba deputadu, hodi hasai tiha. Muito obrigado, senhor Primeiro-Ministro. Ita hakat ba Comissão da Função Pública, também tem uma proposta. Ao favor, senhora secretária, procede à leitura. Comissão da Função Pública, salários e vencimentos mantém, bens e serviços correntes, 800.259, transferências públicas mantém, capital menor mantém, capital de desenvolvimento mantém. Valor total, 3.059.011. Iha proposta ida, proposta 7A, nia títulu foti husi Fundos das Infraestruturas, iha programa Estradas e Pontes, iha kategoria de despeza capital de desenvolvimento, rubrika aquisição de bens de capital fixo, ne'ebé dotasaun inisiál 500 mil, husu atu hasai tiha 29.468, dotasaun finál 470.532. Tau fali ba iha Comissão da Função Pública, iha Programa Funcionamento e Desenvolvimento Institucional, kategoria de bens e serviços correntes, ho rubrika serviços profissionais, ne'ebé ho dotasaun inisiál 79.731, aumenta tan 29.468, dotasaun finál 109.199. O deputado proponente, Joaquim dos Santos Boraluli. Obrigada, Prezidente. Ha'u fó kedas tempu ba proponente, halo favór. Prezidente, fundamentu hanesan de'it proposta sira ne'ebé fundamentu liu ona, ha'u retira de'it. Proposta número 7 retirada. Tem um pedido de esclarecimento o senhor deputado Antoninho Bianco. Obrigadu, Prezidente. Respeitu tomak ba Primeiru-Ministru, membru governu sira. Ha'u hakarak hatene de'it be governu nia opsaun. Tanba depois de audiénsia ida iha ho Komisaun Funsaun Públika, dadus mai ne'e, prontu, 75 mil forsa de traballu ne'ebé ke previstu, klaru, balu permanente, balu ajente administrasaun públika, balu são pessoas kontratadu de karáter oioin. Husi nivel nasionál to'o ba iha postu, ba iha postu. Liga ba realidade ne'e, ha'u-nia preokupasaun mós ohin, baibain governu preokupa, i Primeiru-Ministru rasik mós preokupa. Sá opsaun polítika mak tenke halo para atu halo, ita dehan, termu sira baibain uza ne'e reforma, i baibain ha'u uza dehan fortalesimentu instituisaun através rekursu umanu valiozu. Entaun, se ida-ne'e maka fortalesimentu instituisaun, rekursu ne'ebé ke kualifikadu, muito bem. Maibé se mai maka volume traballu ne'ebé ke iha kada ministériu ida-ida, liga fali produtividade mós la iha, é mais é dependénsia ho sorin internasionál ho seluk tan. Entaun ita tenke haree took saida mak tenke halo para halo dehan instituisaun Estadu ne'ebé ke atu forsa, la'ós ekipamentu de'it, maibé ho rekursu umanu hanesan ne'ebé mak ita presiza para atu bele dehan, kualkér governu de'it, nia mai hanesan pozisaun polítika, maibé nia hatene ona mákina administrasaun públika ne'e são pessoas ne'ebé ke ita bele dehan atu aproveita para reforsa instituisaun ne'e, i kada vez mais forte, i produtividade servisu mais forte, iha parte ne'ebé de'it. Ne'ebé kualkér governu ne'e de'it tama, nia aseguradu ho pessoas ne'ebé ke bele para atu halo andamentu polítika nivel. Agora, ida-ne'e hanesan preokupasaun ida, traballu kaza boot ida, ke polítiku sira iha ne'e, e sé de'it. Entaun, ida-ne'e maka ohin presiza governu tetu didi'ak. Komisaun Funsaun Públika mós ami husu, mas prontu, ne'e kestaun de desizaun tenke polítika. Entaun, Komisaun Funsaun Públika são pessoas ne'ebé ke para atu haree took ne'e, mas sira la deside. Entaun, ha'u ida-ne'e mak hakarak husu, aproveita ida-ne'e para Primeiru-Ministru hanesan Ema nia governu iha Primeiru-Ministru. Delegasaun kompeténsia atribui ba membru governu ida-ida, mas atu oinsá maka ba oin ne'e. Ne'e maka ha'u hakarak husu. Obrigadu. Senhor Primeiro-Ministro, tempo igual ha'u fó ba ita-boot, tem 3 minutos para responder. Muito obrigada. Obrigadu, señora deputada. Loos duni, ita kuandu temi katak ita iha prosesu konstrusaun do Estadu ne'e, i ne'e mós pertense ba prosesu ida-ne'e. Tanba haree katak iha problemas de efikásia, de transparénsia, buat sira-ne'e hotu maka ami fó podér tomak ba Komisaun da Funsaun Públika hodi halo avaliasaun totál. Ida-ne'ebé, la'ós de'it ida-ne'e, mas depois mós haree katak funsionárius públikus barak mós merese atu hetan promosaun, funsionárius públikus lubuk ida mós merese ona atu tama ba reforma, i mós avaliasaun ne'ebé sira halo ne'e, sira halo ho ekilíbriu boot ida. Saida maka ami buka hatama iha prosesu ida-ne'e, não partidarizasaun, tanba funsionalizmu públiku atu serví Estadu, liuhusi Estadu ne'e serví ba ita-nia rain. Tanba ne'e maka buat hotu ne'ebé ita-boot temi, sin, sai preokupasaun duni. Prosesu bainhira ita hadi'a, prosesu ne'e sei lori tempu, mas ha'u tenke apresia tebetebes esforsu husi Prezidente Komisaun Funsaun Públika no funsionáriu sira ne'ebé servisu maka'as tebes. Klaru, hasoru problemas oioin, hasoru problemas de, ai, nusá mak haree fali ne'ebá, ami ne'e lae, ne'e? Mas ha'u fiar katak ho sira-nia espíritu de integridade maka'as ne'ebé sira hatudu daudaun, ita sei bele hadi'a di'ak liután funsionalizmu públiku, tuir saida de'it mak ita-boot ohin temi ne'e. Obrigadu. Distintus deputadus, o proponente retira nia proposta, ita prepara ba vota ba Comissão da Função Pública. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Comissão da Função Pública: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Hodi nune'e nia orsamentu pasa. Ita hakat ba Comissão Nacional das Eleições, mas iha aprovizionamentu ne'ebé interkala, ne'ebé señora sekretária, por favor, prosede à leitura. Comissão Nacional de Aprovizionamento, salários e vencimentos, mantém, bens e serviços correntes, 495.414, transferências públicas, mantém, capital menor, mantém, capital de desenvolvimento, mantém, valor total, 1.960.834 dólares. Obrigada, Presidente. Señór deputadu, kuandu lee, rejista ba ne'ebé ita hodi halo jestaun, senão ita hakat liu tiha, ita-boot hirus fali. Señór deputadu Antoninho Bianco, halo favór. Obrigadu, Primeiru-Ministru. Dala ida tan ha'u hakarak hatene, ha'u halo leitura uitoan kona dekretu-lei ke liga ba Kódigu de Aprovizionamentu. Iha artigu balu be ke ko'alia dehan adjudikasaun direta de karáter urjente ne'e bele kuaze atu biliaun ida. 999.999.000 e depois 999. Epá, ida-ne'e ha'u hakfodak uitoan, maibé se karáter urjente, adjudikasaun ida-ne'e karáter urjente, ne'e ha'u hakfodak uitoan, ne'ebé ha'u husu to'o esplikasaun husi parte ida-ne'e. Entaun, Komisaun Nasionál Aprovisionamentu bele aproveita espasu i depois governu. Ha'u dehan, i ne'e mak ita tenke haree didi'ak. Entaun, karáter emerjénsia ne'e, nia labele baibain uluk-uluk, labele multianuál nian. Karáter urjente para rezolve uma só. Mas ne'ebé ha'u hakarak hatene to'o ida-ne'e ho seluk-seluk, ne'e tanba arte kódigu ne'e barak demais, mas ha'u liga liu asuntu ida-ne'e mak ha'u hakarak husu uitoan be pedidu esklaresimentu husi Primeiru-Ministru ou membru governu ne'ebé ke iha relasaun ida. Obrigadu. Molok atu fó ba governu, señór Primeiru-Ministru sei iha pedidu pontu de orden. Deputada Olinda Guterres. Di'ak, obrigada, señora Prezidente. Daudaun ne'e ha'u simu telefone husi xefe suku Waioli, atu fó atende tiha ne'e, ba atu hato'o ba iha Ministru Obras Públikas, iha komunidade Waioli ne'e agora atu tama mak atu, ne'e Venilale ba Waioli, Waioli mai Venilale mós, dehan mota la di'ak ne'ebé sira husu favór boot ida, amá hato'o kedas agora ba iha Ministru Obras Públikas atu bele tau matan mai ami-nia mota ida-ne'e, mota natoon ida, mota la boot ida. Mota natoon ida, se bele karik, ajuda lai be, iha ha'u-nia rain duni, mau iha sorin uitoan mak uluk maun boot ba subar ne'e, ne'e na rain ne'e maun subar ba ne'e Waikurabi. Agora sebelum ba Waikurabi. Mota ida ne'e mak agora sira preokupa loos ne'ebá, señór Ministru. Ida-ne'e mak ha'u hato'o, señora Prezidente, obrigada. Señór Primeiru-Ministru, tempu iguál ba intervensaun, ha'u fó 3 minutus. Obrigada barak, señora Prezidente. Ba distintu deputadu Bianco nian kona-ba Kódigu de Aprovizionamentu tanbasá montante másimu ba single source, ha'u hanoin, em princípio, katak tuir kódigu ne'ebé ke ita iha, iha biban ba atu halo prosesu ka modalidade ba single source ka adjudikasaun direta, ho to'o valór ida ne'ebé maka ami hanoin katak valór másimu ne'ebé ke ita bele halo, maibé tenke prenxe mós kritéria sira ne'ebé maka iha. I iha ne'ebá, iha tabela ne'ebé kritéria ne'ebé maka antes ita bele hili modalidade ida ne'ebá. Ne'e ha'u hanoin, ida ne'ebá hanesan dalan ida para atu bele nafatin, mezmu ke ita hili, la'ós montante mak regula, maibé kritéria ne'ebé maka ita tenke prenxe antes ita hili modalidade adjudikasaun direta ne'e rasik. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it ha'u bele esplika. Obrigada. Deputadus, ita prepara ba votasaun ba Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Da votasaun ba CNA nia orsamentu, a favor 42, kontra 0, abstensaun 23, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Comissão Nacional das Eleições, ou de Eleições, tem uma proposta. Komisaun Nasionál de Eleisoens ninia montante, ninia la iha alterasaun ruma, maibé iha proposta ida. Proposta de alterasaun ida ba husi Fundu das Infraestruturas, Funsionamentu e Dezenvolvimentu Institusionál, foti husi kategoria de despeza, kapitál de dezenvolvimentu, rubrika akizisaun de bens de kapitál fiksu, ho montante dotasaun inisiál 1.061.127, husu atu hasai tiha 74.648, dotasaun finál 986.479. Tau fali ba iha Komisaun Nasionál de Eleisoens, iha programa Funsionamentu e Dezenvolvimentu Institusionál, kategoria kapitál de dezenvolvimentu, rubrika akizisaun de bens de kapitál fiksu, dotasaun inisiál 0, aumenta ba 74.648, dotasaun finál 74.648. Deputadu proponente António Verdial de Sousa Gama. Obrigada, Prezidente. Fó kedas tempu ba proponente, halo favór. Muitíssimo obrigado, Senhora Presidente. Proposta ne'e mosu tanba iha biban audiénsia públika datadu 22 de maio de 2026, Señór Vise-Prezidente CNE hato'o mai Komisaun A, ne'ebé trata asuntu konstitusionais no justisa katak, iha tinan 2025 CNE prevee orsamentu hamutuk dólares amerikanus 186.621, hodi konstrui eskritóriu CNE Manufahi, haktuir ba BOQ husi konsultan katak, iha tinan 2025 sei konstrui 40 persentajen, tanba ne'e, iha dezembru 2025, CNE halo pagamentu adiantamentu 40 persentajen, hamutuk 74.648. Pagamentu refere, CNE realiza sein autorizasaun Ministra Finansas. Tanba ne'e, iha 2026, CNE labele asesu orsamentu refere no tenke fó fila ba kofre Estadu. Ha'u haree mós iha Fundu Infraestrutura, agora daudaun iha taxa ezekusaun 11,3 persentajen de'it. Ho programa funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál, ne'ebé ezekuta de'it 17,5 persentajen, no subprograma edifísiu públiku 20,5 persentajen, nune'e fasil atu komprende katak montante ida-ne'e sei la ezekuta tomak, tanba ne'e maka bele uza de'it atu kompleta CNE eskritóriu munisípiu Manufahi, ne'ebé hanesan mós edifísiu públiku ida. Obrigada, Presidente do Parlamento Nacional. Ha'u fó kedas ba Governu, Señór Primeiru-Ministru. CNE não está cá. MAE, talvez. MAE também não está. Ah, senhora. Obrigadu, Señora Prezidente, Señór Primeiru-Ministru. Kona-ba CNE nian, sin, ami korrespondénsia ba malu ona. Oinsá atu rezolve asuntu ida-ne'e. Obrigadu barak. Iha ona distintu deputadu na'in-rua, Señór Deputadu Luís Roberto. Obrigadu, Prezidente. Bazeia proposta ne'ebé maka ha'u-nia maluk deputadu Verdial hato'o, pertinente hotu. Maibé ha'u diskorda uitoan kuandu hasai orsamentu husi fundus infraestrutura atu aloka ba fila fali iha komisaun sá, CNE nian. Karik bele ita haree fila fali ba iha Orsamentu Jerál 2027 nian, maka ita husu atu aumenta osan ba ne'ebá. Tanba fundu infraestrutura ne'e, ohin iha, ita hotu hatene katak hetan mós kortes hotu. Ne'ebé tuir loos ne'e fundu infraestrutura ne'e mak ita atu mantein. Ne'ebé ba ha'u, de vez em quando ha'u husu ba ha'u-nia maluk deputadu Verdial para bele ita prepara fila fali ba iha OJE 2027 nian mak ita bele submete fila fali ba proposta ida-ne'e. Obrigadu. De seguida, o senhor deputado Joaquim dos Santos. Obrigadu, Prezidente. Verba ne'ebé aloka ba CNE iha orsamentu orijinál ne'e, ne'e importante porque prosesu la'o hela. Ohin ministru dehan sira korrespondénsia hela, ha'u ladún fiar ministru. Dehan korrespondénsia hela, mas sira mai fó informasaun iha komisaun, pelo contrário. Tanba sira presiza duni fatin ne'e. Iha tempu badak. Ezame, ami bá haree duni. Maibé kompeténsia ba ezersísiu orsamentu ne'e governu nian, ami só bele dehan de'it katak ne'e importante. Tuir loos labele ko'a sira-nia osan ida-ne'e. Ko'a fali husi fatin seluk ne'ebé oinsá horisehik, ohin ko'alia. Osan ida-ne'ebé toba hela, seidauk uza ne'e. Tau tiha ne'ebá, mas la uza. To'o dalan klaran, halo transferénsia interna, depois uza fali ba buat seluk. Osan ne'e mak loloos tenke ko'a, labele ko'a osan ne'ebé programadu tiha ona. Mas prontu. Ne'e kompeténsia governu nian. Obrigadu. Deskulpa, la ko'a ida. Señór Primeiru-Ministru, tempu governu nian duni atu responde. Lae, atu dehan de'it ba señór Joaquim, deputadu Joaquim, katak iha ne'e Distintus deputadus, ita prepara ba vota, tanba la iha inskrisaun, ne'ebé ha'u konvida ita-boot sira ita hakat ba Konsellu de Imprensa. Senhores deputados, a leitura foi longa. Di'ak, ne'ebé ha'u la fó ona ba intervein, senhores deputados, ita hakat ba Konsellu de Imprensa. Ita prepara ba vota ba orsamentu do Konsellu de Imprensa. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da do orçamento do Conselho de Imprensa, a favor 42, contra 0, abstenção 22, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Fundo das Infraestruturas. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Fundo das Infraestruturas, a favor 42, contra 0, abstenção 22, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Orçamento do Fundo de Desenvolvimento Capital Humano. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba FDCH, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Hodi nune'e orsamentu FDCH pasa. Ita hakat ba Fundo Especial de Desenvolvimento Ataúro. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba FEDA, a favor 42, contra 0, abstenção 23. Orsamentu pasa. Ita hakat ba Gabinete das Fronteiras Terrestres e Marítimas. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Gabinete das Fronteiras, a favor 42, contra 0, abstenção 23, hodi nune'e orsamentu pasa. Ita hakat ba Não, não foi lido, né? Espera, não, tem aqui um. La iha mudansa, hospital também não tem. Imprensa Nacional também não tem. Instituto de Apoio ao Desenvolvimento também não tem. IDEM foi lido? Não. Ainda não. Então paramos aqui, senhores deputados. O resto fica para amanhã. Faltam 3 minutos para as 6. Amanhã, caso possível, ita hahú sedu, 9, ita-nia hotu ona. Para ita remata tanba hela tan para a tabela 5 sei iha lista naruk ida. E entramos depois para as tabelas. Ne'ebé, muitíssimo obrigado, distintos deputados, señór Primeiru-Ministru ho senhores membros do governo, ita hasoru malu fali aban tuku 9. Muito obrigado e bom descanso para todos.